Ӕрыдоны дины семинари фӕнд кӕнынц ацы аз рацаразын. Уый тыххӕй абон фехъусын кодтой Алайнаг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг алчыр Леонид, стӕй парламенты депутат Моурауты Алан сӕ фембӕлды рӕстӕг. Йӕ бӕстыхай йын бабӕрӕг кодтой, фӕнысан кодтой фидӕнмӕ пълӕнттӕ. 2005 азӕй нырмӕ заууатмӕ рцыд. Йе сцалцӕг кӕнынӕн бирӕ хцайы фӕрӕзтӕ хъӕуы. Алчыр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъарм рӕстӕджы рцыдимӕ райдайдзысты ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм семинарийы истори 1887 азы кӕй райдыдта. Ахуыр дзы кодтой бирӕ зындгонд ирон фысджытӕ, дины минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнады уӕнгтӕ, ахуыргӕндтӕ. Дыууынӕм ӕнусы дыккаг хайы семинарӕй сарӕзтой интернат. 2006 азы та йын йӕ бӕстыхай радтой епархийӕн. Здание требует не просто капитального ресурса, но капитального ремонта, капитального подхода. Поэтому я с благодарностью воспринял то предложение, которое было предложено от нашего ректора технического колледжа, с тем, чтобы на базе этого здания создать некий центр, где могли бы обучаться и те студенты-специалисты, которые воспитываются в его учебном заведении.